Bonan tageron. Mia nomo estas Federico Gobbo, kai mi estas la speciala profesoro pri interlingvistico kai Esperanto en la Universitato de Amsterdamo. Bonan tageron al ciui. Mi estas Davide Astori, kai mi profesoras pri generala linguistico ce la Itala Universitato de Parmo, kie mi interalie instruas ankaŭ interlinguistikon. Mi interesiĝas ekde jaroj al lingvoplanado kaj esperantologio. Mi instruas interlingvisticon kaj esperanton en ĉi tiu universitato en Nederlando ekde jaro 2014 kaj antaŭe mi ankaŭ instruis la samajn fakojn en la Universitato de Torino en Italio. Mia base curso per generale linguistico, per esempio, studeblas en la itala, en la angla, kai en esperanto. Bon chance, mi Kai la collego, kai amico Davide Astori, successis malfermi Erasmus plusan interchangion pere de quiu ni instruistoi, professoroi, povas visiti unu la alian por doni alian vidpunkton pri interlinguistico kai Esperanto alla respectivai studentoi. Mi estas felicia kaj honorata partopreni la Erasmusan interŝanĝon kun Amsterdamo. Dum la lastaj jaroj ni kune organizis tre interesajn aferojn. Kaj mi certas, ke en estontece atendos nin novaj kaj riĉaj eventokazoj. Compreneble, dum la pandemio ne estis eble okazigi fizikan interŝanĝon. Do ni havis la ideon pretigi ĉi tiun videon kun niaj studentoj, tiel ke ili povas prezentiĝi al la Esperant-parolanta mondo. El cora in amica in saluto in al vi Federico, kai al viai el starai che studentoi. Gis. Dankon Davide kai elkora in saluto in ankaŭ al vi. Giù la spectadon kai gis la fino de la video. Restu con ni, spectu con ni.